Rinne mé staidir an dáin Subh Milis Le Séamus Ó Néill. Láháin bhí páiste óg ag ithe ceapra le Subh Milis agus chuir sí a lámh salach an doras. Tháinig an fille a bhaile agus chonaic sé Subh Milis chnágara an tí. Tháinig fearg an bhile. Ach bhrú sé síos an fearg. Mar thosaigh sé ag smaoinemh circeal an tíl. Fásan leanaí suas go tappaí. Thosaigh sé ag smaoinemh an lá go mbeadh an páiste fásta suas agus imithe. Thosaigh sé ag smaoinemh an lá a mbeadh an doras gláán agus a páiste imithe. Smaoinigh sé an lá a mbeadh a páiste imithe agus beidh sé fágtha ina éonair. Is achtra sinanta é ach is íomhá cuachtach é.